しています。今震度5弱の地域が追加されました。茨城県の北部と栃木県の北部でも震度5弱を観測しました。震源が海底ですと津波の恐れがあります。今新しい情報です。津波警報が出ました。津波警報が出ました。今すぐ逃げてください。津波警報が出ました。今すぐ逃げてください。皆さん、東日本大震災を思い出してください。命を守るため今すぐ逃げLas personas que están vamos a tratar de salirnos de aquí porque está temblando ya un poquito fuerte. Vamos a seguir aquí al aire nosotros. Seguimos al aire con la transmisión aquí en Foro TV. Y es que está moviéndose ya bastante fuerte aquí dentro del estudio de televisión. Por supuesto, seguimos en vivo. Un fuerte sismo que se está sintiendo en estos momentos aquí en la Ciudad de México. Seguimos al aire. Salga, si puede hacerlo. Está temblando aquí en la Ciudad de México. Un fuerte sismo que se está registrando.